1965 сыллаахха Уус Алдан улууһугар тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар управлениета уонна ветеринарнай станция тэриллибиттэрэ. Үлэ-хамнас сайдан колхозтар мөлүйүөнүнэн дохуоту ситиһэн барбыттара. 1980 сыллаахха оройуон бүтүн Россиятааҕы социалистическай куоталаһыы түмүгүнэн кыайыылааҕынан тахсыбыта. Итиэннэ РСФСР министрдэрин сэбиэтин көһө сылдьар Кыһыл Знамятынан наҕараадалαμмыта. Быйыл тэрилтэ үйэ аҥардаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. 1965 сыллаахха Саха АССР тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын бэлэмнээһиҥҥэ уонна оҥорон таһаарыыга министерствотын бирикээһинэн Уус Алдан улууһугар тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар управлениета уонна бэтэринээрнэй станцията тэриллибиттэрэ. Үлэ-хамнас сайдан колхозтар мөлүйүөнүнэн дохуоту ситиһэн барбыттара. Ол курдук 1980 сыллаахха оройуон бүтүн Россиятааҕы социалистическай куоталаһыы түмүгүнэн кыайыылааҕынан тахсан РСФСР министрдэрин сэбиэтин көһө сылдьар Кыһыл Знамятынан наҕараадаламмыта. Маннык ситиһиилэрдээх история кэрчиктэрэ билиҥҥи олоххо тиийэн кэлбитэ биэһин сыла буолла. Мин үлээбит ылларбар биэс иһигэр, холобура, республикаҕа биэс иһигэр киирэр этибит. Уопсай сүөһүбүт, сылгыбыт ахсаанынан, оҥорон таһаарар продукциябытынан. Онон ити кэмнэргэ мин олох ити үлээбит кэмнэрбэр ити биэс иһигэр киирэн онон таһым түспэҕэр эмиэ бэйэбин онон дьоллоҕунан анаабын. Сыл түмүгүнэн бастыҥтан бастыҥнар ааттаналлар. Ол курдук улуус тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин бэлиэни аан бастакынан биһиги биир киэн туттар киһибит Россия үлэҕэ геройа Михаил Николаевич Готовцев ылары ситистэ. Бу биэһэн сылтан түрдүөн тоҕус сылын сото үлэлэһэн кэллим. Оскуоланы бүтэриэхпиттэн. Уонна буоллаҕына мин бу эдэр дьону кытта тэҥис тэҥҥэ хардыылаһаммын өссө даҕаны үлэлии түстэрбин диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Бу курдук Уус Алдана сүрүн дьарыктарынан буолар тыа хаһаайыстыбатын салаата үлэни-хамнаһы сүрүннүүр управлениета тэриллибитэ биэһин сыллаах кэрчик кэмин бэлиэтиир үөрүүлээх түгэн үлэни өрө туппуттары чиэстээтэ, сыллааҕы үлэни түмүктээтэ. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.